Паян ведомство тулашӗнчи хуралта тӑрӑшакансен кунӗ. Малтан Шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнче йӗркеленнӗ, каярах Раҫҫей гвардине куҫнӑ тытӑм 66 ҫул тултарчӗ. Йӗрке хуралҫисем уява, паллах, ӗҫре кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫуралнӑ куна халалласа Раҫҫей гвардийӗн республикӑри уйрӑмӗ «Канӑҫсӑр каҫ» акци ирттерчӗ. Йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансем рейда хӑйсемпе пӗрле журналистсене те илчӗҫ. Ҫула тухиччен йӑлана кӗнӗ йӗркепе инструктаж. Тӗп хулари ведомство тулашӗнчи хуралӑн пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Алексей Прохоров подполковник пурне те ӑнӑҫу сунчӗ те экипажсем машинсем ҫине ларса тӗрлӗ енне саланчӗҫ. Ку тытӑм Шупашкарти 6000 ытла объекта асӑрхаса тӑрать. Ытларах эпир сыхлатпӑр юлашки вӑхӑтра пысӑк магазинсем, квартирсем тата частный домсем темелле. Пирӗн наряд группа содержания тетпӗр ӗнтӗ, вӑл яланах оперативн, мобилен, вӑл ытларах ӗнтӗ ҫав юлашки вӑхӑтра кнопка вызова полиции тетпӗр, ҫавӑнпа тухса каять. Пирӗн хулари пӗтӗм шкулсем, садиксем ҫак кнопкӑпа ҫирӗплетнӗ. Ку ведомство тулашӗнчи хуралӑн тӗп вырӑнӗ. Ӑҫта сигнализаци ӗҫлесе кайни йӑлтах ҫакӑнта курӑнать. Ку хыпара ҫийӗнчех раципе нарядсене пӗлтереҫҫӗ. Вӗсен кашнин хӑйӗн маршручӗ. Ҫав вӑхӑтрах экипажсем пӗр-пӗрне пулӑшма пултараҫҫӗ. Ҫурт-йӗре вӑрӑ-хурахран сыхланипе пӗрлех обществӑлла вырӑнти йӗркелӗхе те тимлӗх уйӑраҫҫӗ хуралҫӑсем. Ӑҫта кӑштах хӗрнӗ ҫынсене лӑплантармалла е ҫул ҫинче ашкӑнакансене тытмалла. Нарядсем чӗннӗ ҫӗре тӳрех васкаҫҫӗ. Пӗрре пулнӑччӗ каҫхине пӗр машина пирӗн умрах вӑл, получается, машинана лектерсе и карӗ вӑл сразу. Вара эпир курнӑ япала хыҫҫӑн сразу карӑмӑр ӑна хӑвалама. Хӑваласа ҫитсен чарсан вӑл ӳсӗр ҫын пулчӗ. Ӳсӗр ҫынна тытса чартӑмӑр эпир. Сразу чӗнтӗмӗр гаишниксене. Ведомство тулашӗнчи хуралта ӑнсӑртран лекнӗ ҫынсем ҫук. Владислав Хитров ҫартан таврӑнсан тӳрех йӗрке хуралҫи пулатӑп тесе шутланӑ. Халӗ вӑл ҫулталӑк водительте тӑрӑшать. Ҫак тытӑмра 10 ҫул ытла ӗҫлекен Александр Алиев прапорщике вара йӑх ӗҫне малалла тӑсакан теме пулать. Унӑн ашшӗ, аслашшӗ, куккӑшӗ милицире ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ыттисем те хӑйсен тивӗҫне куллен тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Чи тӑрӑшуллисене ведомство ҫуралнӑ кунне халалланӑ, савӑнӑҫлӑ пухура чысланӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.